Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai, Chandrayaan 3 bo bungba uchih ha tre waiha purthimbi yo phaikhlai phi nai de hingmo mani kaukma no se, abo ni kau no tui ye se sa ye khnari nai. Hing khe abo ni khuiphi ye, miya wo ang abo Chandrayaan 3 ni video staupaimo ni yakgu wo abo video no nai ye gbangma brouh rao comments khenai rao tong ou. Abo Chandrayaan 3 rocket ba bungba tre waiha purthimbi yo phaikhlai phi nai de. Akhe aboro wo aro tal wo souhpai phuh le aro le sbo photo rao kma rao le aro ni sapa, aro tal wo ni sapa rao le sbo berai ye bu ye purthimbi yo le hoihkhlai phi nai hing ye sungnai rao pho tongpai phi ou. Akhe nougkha hathi sal chungnai ni yakgu wo le abo Chandrayaan 3 rocket le bung le tma ongphi nai, abo lander bai rover Vikram bai Pragyan brao le tma ongphi nai hing ye sungnai rao pho no tongpai ou. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao ni je dal dal kau sungmung, abo ni kau sungmung ni kau pheromung rao pho no nrao no ang bo video wo ripai ye ri nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, abo khe nrao je kau sungmo nrao sinchu ye tongmo, abo rao pho no nrao sini mai nai tini bo video wo. Khe phai di taoh wo chung salai naigra na tini ni topic no. Hing khe bo Chandrayaan 3 rocket bo bung no hoihsa yagmo khe, chung joto si ou lai thanngnai tal July 14 no se hoihsa yag ou, July 14, 2023 yo se bung no khe hoihsa yag ou. Hing khe abo dei khe hoihsa yagpaimo ni yakgu wo no 23 August, bo tal ni 23 August wo khe bung tal wo thanng ye klái ye ha. Aro wo tal wo thanng ye bung kaham krung khe no thanng ye souh ye aro klái ye ha. Hing khe taoh wo aboro wo abo Pragyan rover bung aro wo berai ye, aro ni information rao no, aro ni data rao no bung collect khe ye tong ou, aro tal ni bsing yo tma tma tong, je bung maimo ni jora bung aro ni sapa rao, akhe tre tre information rao bung hoihkhlai ye tong ou purthimbi yo. Hing khe taoh wo chung salai naima khe, bo Pragyan rover bai lander Vikram ba totally sa ye tha sing khe, pahla sing sa tha sing khe, bo Chandrayaan 3 rocket ba bung ba tre waiha purthimbi yo phaikhlai phi nai de hingmo ma se. Hing khe abo no sa tha ha sing khe, bo Chandrayaan 3 mission hoihsa yagmo, bo Chandrayaan 3 rocket no hoihsa yagmo le bung no le tre waiha purthimbi yo phaikhlai mai thou hing ye snam ye hoihsa yagmo ya. Khe abo ni baoh panda wo boro nrao srai khe ye sini mai nai. Khe bung no hoihsa yagmo, bung no snam ye hoihsa yagmo se tre waiha purthimbi yo pherao phai mai thou hing ye bung no snam ye hoihsa yag ya. Bung no snam ye hoihsa yagmo khe, purthimbi ni bsing yo thanngsa ye tal wo ni jora souh ye, abo tal wo je 14 days nougkha hathi sal chungnoi ni bsing yo, abo hathi sal chungnoi ni time je abo somoi ri yagmo, abo ni bsing yo je maimo ni jora wo, bini capacity je tongmo ni jora wo, aboro ni information, aro ni data rao no thum ye, aro ni khupor rao no thum ye, purthimbi yo hoihkhlai mai thou hing ye se bung no khe hoihsa yag ou. Khe abo ni baoh panda wo bo Chandrayaan 3 rocket le bung le tre waiha le purthimbi yo le pherao le phai ya. Hing khe bung le aro no tongnai, thoi ya ha ni ksung ksung bung le aro no tongnai ha, tal wo no bung le tongnai ha, aro ni kraikhlai pho phai ya, tre sahka pho thanngsa ya, aro tal ni bsing yo no bung le tongnai. Hing khe taoh boro nrao choungpai ye tong khna, tma mi bung no ba hathi sal chungnoi chouh baoh ye hoihsa yagphi, ba sal chibroi chouh baoh ye tma bung no ba hoihsa yagphi hing choungpai phi ye tong khna. Abo ni explanation pho ang nrao no ri nai, abo pho ang nrao no saspai ye kaham khe mchiri ye ri nai. Abo ni baoh panda nrao video no nai ye tong di. Hing khe taoh wo chung tre tha kau salai phi naigra na, aini viewers rao comments khemo. Aboro wo tal wo thanng souhpai phuh wo le, aboro tal ni sapa rao no le sbo bu bu ye hoihkhlai phi tong hing ye sung yagmo ni kau. Hing khe abo khe bodei khe se, abo lander Vikram bai abo rover Pragyan, abo brao kenoi ni bsing yo pah ha camera fix khe ye hoih yagpaimo se, camera pah ha fit khe ye hoih yagpaimo se. Abo Vikram thing yo pho no tong ou, akhe abo Pragyan rover thing yo pho no tong ou. Brao kenoi ni bsing yo, jang lander Vikram bung khe bo abo rover bung tui tui yo berai tong, ma khe tong, abo bini sapa rao no bung pho no la tongnai, bung pho no chao tongnai. Hing khe abo rover khe bo, abo rover ni bsaoh pho no camera tong ou, brao thephai ye hoihmo, chini singkrung rao, chini scientist rao brao thephai ye hoihmo. Brao kenoi ni bsing yo connection tong ou camera. Jang lander Vikram khe bo Pragyan rover no bung khe photo rao sapa rao tuisa nai, jang rover khe bo lander Vikram no bung pho sapa rao tuisa nai. Hing khe abo se maha se thaoh ya tre, abo rover, Pragyan rover khe bung khe aro tal wo pho berai khaoh ye bung khe tre tre sapa rao no pho aro ni thum ye bung khe Vikram ching yo khe ye hoihsa ye, abo dei khe hoihlai hoihlai khe ye purthimbi yo information hoihkhlai nai. Khe bodei khe se brao ni samung khe ong ou. Hing khe phai di taoh le chung salai phi ye naigra na, tma mi bo chini Chandrayaan 3 rocket no hoihsa yagmo ba, hathi sal chungnoi ni baoh ye chouh khe bung no ba tma mi hoihsa yagphi. Hathi sal chungnoi la ye le bung le tma ongphi thanngnai hala khe. Bo ni question no taoh wo chung salai ye naigra na, bo ni nrao ni kau sungmung no taoh wo ang nrao no clear khe nrao no ang sa ye mchiri nai. Hing khe abo khe bodei khe se, abo no mchi yag nai ha sing khe, bo sal tal, bo tal wo ni kaukma no skang chung ma mchi nai, tal le brekhe ongphi hing khe. Chung purthimbi yo tongnai rao, bo ha wo tongnai rao khe chung khe 24 hours wo se chini khe nougkha sal ha ong ou. 24 hours ni bsing yo 12 hours khe bo sal kara ye tong ou, tre 12 hours khe bo abo khe hor ba tal karamo ni jora. Hing khe bodei khe ye chini purthimbi yo khe ongphi ou. Himba arpho tal ni kaukma no sa ye thanng ha sing khe, tal wo thanng ye souh ya ha sing khe, tal wo khe sal waiha waiha chung ye thanng ha sing khe, sal waiha waiha kara ha sing khe, abo sal ha yag nai, abo khe 14 days nang ou, nougkha hahthi sal ksongnoi nang ou. Nougkha hahthi sal ksongnoi yo se sal ha ong ou aboro khe. Hing khe abo dei khe se hor ha yag nai pho no are, hor pho waiha ong thanng ha sing khe, 14 days, nougkha sal 14 kaya khe hor pho aya tal wo khe. Abo dei khe omo ni baoh panda wo se, bo chini Pragyan rover ba bo chini Chandrayaan 3 rocket bo bung no pho abo no choung ye hoihsa yag ou. Bung no choung ye hoihsa yagmo khe, abo sal naoh ye thanng ya khosni skang, sal kara ye tongmo ni jora ni bsing yo, nung abo sal 14ma ni bsing yo je thummaimo ni jora wo thum ye, aro ni information, aro ni data rao no chung no hoihkhlai di hing ye, abo Chandrayaan 3 rocket no khe snam ye hoihsa yag mi se. Tma hing khe, abo tal wo naohnaima ba hor ong ye thanng ha sing khe, abo tal wo ni je sal karamo, abo kara ya, hor ong ye thanng ha sing khe, sal kara ya ha sing khe abo Pragyan rover bung khe samung tangmai ya. Abo rover bai lander Vikram rao khe samung tangmai ya. Tma mi samung tangmai ya hing khe, brao ni thing yo mungha pho tre abo dei khe, electricity ba current abo dei khe hor connection kroi. Brao ni thing yo connection thephai yag yagmo khe solar system se, solar se brao ni bsaoh wo thephapai yag yag ou. Hing khe abo ni baoh ye je abo sal kara ye tung ye tong song ha se abo brao ni solar khe charge ongmai nai. Abo brao ni solar charge ong ha sing khe se, charge tong khe se, phaing tong khe se abo rover pho bung pho berai ye, abo Pragyan bung pho berai ye, aro ni data information rao no collect khe mai nai. Bo se aboro wo kchang ye thanng ha sing khe, hor ong ye thanng ha sing khe, bari khe ye kchangmo ni tate yo, bari khe kchangmo ni baoh panda wo khe ye, abo machine no hing thisti, abo Pragyan rover bai lander Vikram brao pho no kchangmo no jromsimai ya ong ye, aboro wo brao nosto ong ye thanngmai naima pho no brao ni chance tong ou. Khe abo ni baoh panda wo se chini singkrung rao brao choung ye, jepho sal karamo hah ya khosni, sal pamo hah ya khosni skang wo, bung no aro klái ri ye, sal 14 je sal hah ya han jora, abo ni bsing yo data information aro ni collect khe ri yag naima ba aro ni khupor no thum ri yag naima ni baoh panda wo se snam ye hoihsa yag ou. Tma mi hing khe bo lander Vikram bai Pragyan rover bo brao ni thing khe solar bai se charge ong ou. Sal tong khe se charge ongmai nai, solar khe nrao joto sinai, nrao no pho no use khe khna, nrao solar acid use khe khe, nrao sal wo plate chaohkhlai ya khe, solar chaohkhlai ya khe, nrao ni acid charge ong ya. Acid charge ong ha sing khe se nrao ni battery phaing ka nai. Khe abo dei same to same, bo chini Pragyan rover bai lander Vikram bo rocket brao no hoihsa yagmo pho abo dei se brao ni bsaoh wo pah ha solar thephapai yag ou. Khe abo dei khe je sal tong sning yo se brao khe aro berai ye naimai nai, sal hah ye thanng ha sing khe, betha khe kchangmo ni baoh panda wo khe ye brao samung tangmai ya thanng nai. Khe tal wo kchangmo rao le asuh hing ye sanaima pho kroi, bari khe ye kchang zaga se, aboro le kchang ya kchang khe tungmo pho no asuh no tung ou. Tung ye thanng ha sing khe 100 degree Celsius, 100 degree Celsius slái pho tung ye thanng ou, abo slái pho sahka khe tung ou, tung ya tung khe. Tal wo khe, akhe kchang ya kchang phi khebu, kchangmo pho abo dei same to same, je sal wo bsa ha tung, abo asuh no kchangmo pho kchangkhlai phi ye thanng ou. Khe 100 degree Celsius slái pho tre kchu, 100 to 160 degree Celsius ba suh jora kchang ye thanng ou hor ong ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo brouh rao le aro le are khe thanng ye tong ye drao mai naima rao le kraohma se, tungmo no pho no jromsing mai ya, akhe kchangmo no pho no jromsing mai ya chini brouh rao le, are khe ye chung aro wo choung ye nai ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo se aboro khe machine rao, robot rao, bo brao pho se, bo rocket rao, bo machine rao pho se, brao pho se drao mai ya tong ha sing khe, brouh le bsa jora wo tre technique kaham khe ye, tre technology upgrade khe ye, tre buktima technology bai aro thanng yag nai nangnaiha abo chung choung ye naithai tong ou. Hing khe abo ni baoh panda wo se bo chini rover Pragyan no khe, bo rover Pragyan bai lander Vikram, bo brao no khe nougkha sal 14 ni baoh panda wo choung ye hoihsa yag ou. Jepho sal karamo hah ya khosni skang wo nrao berai di, aro berai ye je nrao information maimo, je nrao khupor maimo, aboro ni khupor no thum ye hoihkhlai di hing ye hoihsa yag ou. Khe ang asa khe o nrao kaham khe mchimai khna hing ye, tma mi bro Pragyan rover bai lander Vikram, bo brao no le ba Chandrayaan 3 rocket no le tma mi nougkha hahthi sal ksongnoi chouh khe ye jora ri yag phi hingmo ni kaukma rao no. Hing khe taoh khe tre thaiha kau, taoh wo boro nrao choungpai ye tong khna, abo ong khe bo Pragyan rover bai lander Vikram, bo brao le hahthi sal ksongnoi laipai khe ba 14 days ni yakgu wo, 14 din ni yakgu wo le brao le tma phi thanngnai alang ye boro nrao choungpai ye tong khna. Hing khe abo khe bodei khe se 14 days je brao no abo sal karamo hah ya khosni skang wo, hor ong ya ni skang wo, hor ong ya kho ni skang wo je samung tangnaima, abo tangpai khe, abo hor ong ye thanng sing khe, mnaoh ye thanng sing khe, arphuh le tre le mungha guarantee kroi kha brao le. Brao le nang khe aro zaga no thoinaiha, bo se thoi ya mani brao drao ye tongmi ha sing khe bo chini India ni sahka wo ba chini bo scientist rao ni sahka wo chini tre helpful ong nai, tre nangkhruhma mai nai brao ni thing ching yo. Bo se arphuh abo sal karanaima sal hah ye mnaoh ye thanng sing khe, hor ong ye thanng sing khe, mungha guarantee kroi kha chini lander Vikram bai Pragyan rover brao ni le. Brao le aboro thoinai de ong ha, thanngnai de ong ha, keha pho samai ya, chini singkrung scientist rao pho brao pho samai ya. Mami hing khe, aboro wo asuh houhchang ye tongmo ni bsing yo brao aro wo drao mainai de ong ha, drao mai ya de ong nai ha, abo samai ya. Tungmo ni baoh panda wo le, tungmo le jesa tung pho no abo no le brao jrom soing ye samung tangmai naima ni baoh panda wo khe abo no le snam ye sa yag ha, bo se changmo no jrom soing rimai naima, chang zaga wo pho, chang saih ye thanng phuh wo pho brao no mthang ye toingmai naima, abo ni baoh panda wo khe snam ye hoihsa yag ya chini singkrung rao bai. Khe abo ni baoh panda wo hathi sal chungnoi laipai khe, 14 din laipai khe, thoinai de thanngnai de abo le sahka tongnaiha se sisi ou, nung ang le samai naima kroi. Thang tongmai ha sing khe bo chung information bini thing yo maikhlai phi nai, maikhlai ye tong ha sing khe bo no thang tongkhou hing no chung simai nai, abo le tre buskang wo chung silai nai, thang de ong no, thoi de ong no, hathi sal chungnoi laipai phuh ni yakgu wo. Khe tini ni video le bo no, ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai na khna ye, chini bo Chandrayaan 3 rocket ba tre waiha purthimbi yo phaikhlai phi nai de hingmo ni kaukma rao no tui ye. Hing khe bo video no nrao chaya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe phai ya ta sing khe subscribe khe tini tre bo dei information kaham kaham video kaham kaham nrao buskang wo pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe tre bo video no pho share khe nrao, nrao ni chla hapa, broi hapa, akhe tre tre brouh rao bai pho share khe di, abo ong khe se je naimchu ye tongnai ba simchu ye tongnai brouh rao pho, brao pho bo video no nuhsao ye brao pho kaham khe nai ye mchimai nai bo Chandrayaan 3 ni kaukma rao no, akhe bo Chandrayaan 3 rocket ba tre waiha purthimbi yo phaikhlai phi nai de, phaikhlai phi ya de, abo rao no brao pho mchimai nai. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao masuh kau samchumo rao ta sing khe ba tre nrao masuh khnamchumo rao ta sing khe nrao comments dei khe uchih ha nrao comments khelai phi di, abo ong khe tre ang nrao no buskang wo nrao ni comments ni dei yo video rao snam ye phnuh naima ang saohthaih nai. Khe tini ni baoh le basuh no chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.